bangji parliament election, Lok Sabha election, iltum Bharatiya Janata Party agin pen, kang waipon, lagi Omor Singh Kiso kaya masing waipon, nasi Omor Singh Kiso han Bharatiya Janata Party pen, party tiket, alang lipan ing waipon deh pen api, alang li social media long, ninje lo. Non ke bangji election apotke article 244A puthak wider class pen di parliament long ye dunji ayer employment ke man tapi autonomous state mane lagi state ar proceduji power itu mana ki lahai puthak wider class pen di bangji ye bangke apna tu social media long kan nek choi lahai nam dudu lagi nang tum tam sini je ba Karbi Anglong ke take care abang for tum da sini lo autonomous state means state within the state of Assam ile tum game lagi state awal sidui lagi autonomous state means state within the state of Assam lagi lasi article 244 ke lagi alang ni ke tinggi alam dah apa lagi separate state kali lagi state within the state article 244 ke the constitution of the top wider class up say for example nilisok no nilil hemsido achor chiriya lo somar dolo lagi sanilong sido la autonomous state lo emprek to det para ki bange hala ke separate state lo lasi nona ko ke autonomous state lasi na tumang klaprak na ini kapacini je bange na to media bange jele tum nilikai ta buwe autonomous state apu thak penke politics pachina autonomous state apu thak bange tum singnek choi na anuti na song da hang nagi Karbi Anglong organization ke doang asong ta ni sipet pen hang nagi inti sipet pen hang nagi kemangi sipet autonomous state long lagi nasi autonomous state main pen ke politics ta pathuna ngai autonomous state alangli ki po bang anangli ning abrola ye alangli panjong si Karbi Anglong ara ta pen best Karbi Anglong ta pen dimahasara tumyong si ador ke sonaya vote alang tu ye pidong arjan long vote people Omor Singh Kiso pan te hai long te ajil ding lui pen ka song embre ka puta name parliament long waida class pen alang ji walam se alang ya alisi isi asamis channel lang news long pekla lasi ni non da ni ji kang tu mo bang ke ye non ingon bahaya political party itu defanan pe hai no autonomous state nang mampi labang itu puji bang ke haide da film te nirdu ma duty lo lake handbrake ke parliament lo ngidu lapen Oran Singh be ke hai mata parliament lo ngidu lapen a reply da pido government ke nona de decision amela government ke nanda la soputa kacing wa iya par en konpilang sayang deng claim telang lasi nonda me nada the new tum BJP party bang ke autonomous state puta ke kham ke Puratna Singh pen chenglok El Kedwani pen chenglok retain da nitu mana ke pido tapir gao pula ke BJP National General Secretary lo Arunachal MP nonda bo MP nonda bo election alang pan MP tiket pulasi retain nang pilo je Rajnath Singh jah dokungkalong kani je tekanga tengpen autonomous state of article 244 bangke itu unan ke lagan ngai implement je pan bori pun lapen state BJP along tame Ranjit Kumar Das president gitu bomahut ningkan for prank hola sonil tum hanang hang Karbi Anglong autonomous council lapen Dimaso autonomous council lapen ke West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party
lapen ke East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party, lapen Dimashau Bharatiya Janata Party, district Bharatiya Janata Party la ke thong, lapen elected ke doang MLA bang pho Dimashau pen MP lasut avelang MP aihelang lasik la bang pho MLA do nilimithang do CM da Dimashau CM do limito pula sosi choperai loje nitung autonomous state da puthake state BJP benta nitung chidondun break hang along nitung da chidondun article 2 full ge nitung da chidondun lasi dilina to media through ben kan achungiya banke autonomous state da puthake nitung politics patna break main pen penana tum hatek yang nang penana tum la sopil thepen kache onan do bang do lo la sopil thepen apor pepen sinian songke damna tum do lo lasi hempre ke jog no nilia chuningri bangke jog party le hais tame ili ko bangke hempre ke bangke party me long ina sa nile tuma party long tame ja lage hempre ke bangke ajol diploi pen kache song 1986 pen abu men ke bang mom no dai ton te pin lang la so hempre ke bangke non Omar Singh tisu le yok se rat kan wai along nalang pandai wai pon pulong te jela bangke parlimen long alang tani jirun pu se alang ni lam jak lasi ni Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arat ke doan di masar ke doan pen nang to channel through pen je ke bang journey Karbi Anglong monsang ke tu pen che lo sayan deng isi pen kacing tu amu ka tu chun dia pan